Ahellil wis 149 yeqqar: Halliluya! Cnut i Umeɣlal asefru ajdid, ḥemdet-t s ccnawi di tejmaɛt n yimqedsen. Isṛayil ad ifṛeḥ s win i t-id-ixelqen. Arraw n Siyun ad iẓẓifen si lferḥ nutni d ugellid-nsen, ad ḥemden isem-is s ccḍeḥ, ad cnun s umendayer akked snitra. Axaṭer Ameɣlal iferreḥ s wegdud-is, ittcebbiḥ wid yunzen s leslak. Imqedsen ad ferḥen s ccna-agi, ad iẓẓifen si lferḥ ula deg wusu-nsen. Ttḥemmiden Illu s lqedd n taɣect-nsen. Ajenwi iqeḍɛen si snat n leǧwahi deg ufus-nsen, iwakken ad d-rren ttar si leǧnas, ad ɛaqben igduden, ad arzen igelliden-nsen s ssnasel, ad cudden imeqqranen-nsen s leqyud n wuzzal. Ad ṭebbqen fell-asen leḥkem yuran, d wagi i d ccan n yimqedsen-is. Halliluya! Amin, amin, amin.